Eñ olmağanda betine baqıp. Ya soñ sizni ne birleştire? Qırımtatar oyunları. Bizde P. Bizde ise F. Bizde keldik. Bizde keldik. Bizde paçavra. Bizde ise yoğuç. Ya bir-biriñizni nasıl añlaysıñız? Biz oynaymız. Pek zengin, patlaq közlü, talba betler, vaziyetler pek kergin. Qırımnıñ çeşit yerlerden, şimal, şarq ve cenüpten, yalı boylu, çöl taraftan, endi dağlardan tüşken oquyıcılar, aydavcılar, müendis ve ocalar, esli-başlı, orta yaşlı, badiyege oturğanlar, çeşit nesil qız, oğlanlar, biñge yaqın insanlar epimizni birleştire bizim milliy oyunlar. Er birimiz qırımlıdır, bir tamırdan öskenler, Biñ yıllar birlikte olıp taqdirnen küreşkenler. Tañlar attı, küneş battı, qara-beyaz yazılar. Vatan diye yaşağanlar, olar tarihta qalar. Milletimniñ bir pıtağı, bizim milliy oyunlar. Ateş diye yaşağanlar, aqiqiy qırımtatarlar. Sayğı, ürmet büyüklerge, ballarğa açıq yollar. Ateş diye yaşağanlar, er yerde ateş yaqar. Er bir halqnıñ er kesni birleştirgen bir oyunı bar. Bizde bu, horan oyunı. Onı em küçük balaçıqlar, em esli-başlı insanlar oynap kelmekte. Bizim eñ büyük silâmız bu birliktir. Asırlar, zamanlar deñişti, amma halqımız yaşadı, yaşay em yaşaycaq. Bizim közlerimizde, yüreklerimizde ateş olğance biz yaşaycaqmız. Buyurın! Alğışlar bizim artistlerimizge! Ateş ansambli, siziñ evlâtlarıñız bugün epimizge tekrarlanmaz bir aqşam bağışlaycaqlar. Elbette ki, keliñiz şimdi bizim balaçıqlarımıznı yollayıq öz yerlerinize, çünki işleriñiz bugün çoq olacaqtır, barıp azırlıq körüñiz, qıymetli balaçıqlarımız. Alğışlar daa bir kere! Buyurıñız, balalar, buyurıñız! Elbet, olar azırlanacaqlar, elbet, programmamız pek büyük ve, elbet, Ateş ansambli bir çoq balalarnı, insanlarnı birleştirdi. Şivesinde laf etkenler barmı, qıymetli dostlar? Ana, kördiñiz, ola bile eken. Biz kene bölünemiz, Nadir. Birlik, birlik deymiz, amma daima bir şey ortağa çıqa ve bölünmege başlaymız. İşte, şimdi de bölündik. Men buña. Siz aytmağa isteysiz, demek, bu sözlerden bir iş olmaycaq mında, e? Bu tek sözler, menimce, şimdilik. Ridvan ağa, men bilesem, söz tapıp olamaycamız. Men ketem. Barıp, yalı boyuna bir aylanıp keleyim. Özüñiz baqıñız. Yahşı. Yahşı. Bilgenimiz kibi alıp bararıq, dostlar. Nu, bu yalı boylu insan daa mıtlaqa çıqar sanağa. Men ise, keliñiz, sizlernen beraberlikte birinci bizim çıqışımıznı İlân eteyim, şimdi sanağa eñ kiçik oyuncılar çıqacaq. Olarnıñ ilki, birinci çıqışları. Onıñ içün birlikte olıp, keliñiz bizim eñ kiçkene artistlerimizni alğışlayıq, dostlar. Buyurıñız, Ateş ansambliniñ eñ kiçik artistleri. Sayın dostlar, alğışlar, alğışlar bizim oyuncılarımızğa. Bu sanağa balaçıqlarımıznıñ ilk çıqışları, maşallah. Maşallah, maşallah, balalar, sağ oluñız. Sağ oluñız. Mına böyle, noğaylar böyle quvana. Asılında Ateş ansambliniñ solistleri. Alğışlar artistlerimizge. Sayın dostlar, menimce, siz de şimdi susıp qalarsız, çünki sizler içün istidatlı, dülber, nazik yırcımız bu sananı yaraştıracaq. Alğışlayıq, Mamile hanım Abkerimova! Ve biz devam etemiz, sevgili dostlar, bugün mına siziñ evlâtlarıñız böyle güzel, dülber bir programmanı azırladılar. Ve şübesiz mına bazı insanlar içün altın qıyaslana, bazı insanlar altınnı mal-mülknen qıyaslaylar, amma eminim aqiqiy altın, aqiqiy degerlik, aqiqiy qıymetlik. Er bir insan içün bu, elbette, bizim evlâtlarımız, bizim kelecegimiz, bizim nesillerimiz ve Ateş ansambli bir çoq evlâtlarnı birleştirip, kerçekten de olarğa yañı yollarnı köstere, milliy medeniyetimizniñ inkişafında büyükten-büyük işler yapa. Ve şimdi aynı öyle altın parçaları bu sananı yaraştıracaqlar, Altın nesil oyunı ile. Keliñiz, alğışlayıq bizim altın parçaçıqlarımıznı. Altın nesil oyunı ile ateşli yigit ve qızlarımız bizlerni quvandırdılar. Qıymetli dostlar, sağ oluñız, aytamız. Maş qayd etelim ki, olar birinci kere büyük sanada özlerini kösterecekler. Bazı bir yigit ve qızlarımız bir yıl devamında oyun ustalığını ögrendiler, bazıları ise bir-eki ay içerisinde oyunnen oğraşmağa başladılar. Keliñiz beraberlikte Sevinç oyunını seyir eteyik. Buyurıñız. Şimdi meraqlı tanışuv oyunını seyir eteyik. Edi mende, o ayta edi, Yalıboyu tatarlar bir yerge barğanda, noğaylar andan endi qaytalar, emiş. Mına, şimdi de bizler o bir yerde kezgen vaqtında Yalıboyğa barıp baqayıq. Ve bu meselede bizge Ateş ansambliniñ oyuncıları davet etecekler. Navigator bir şey kerekmey, dostlar, dos-doğru Aydanil köyüne baramız. Aynı oyun bizim artistlerimizniñ icrasında. Keliñiz, olarğa qol tutayıq, bizim artistlerimizge. Buyurıñ, balalar! Alğışlar, qıymetli dostlar, Aydanil oyunı. Anferli, güzel qalpaqlı yigitlerimiz, aferin! Qızlar oyunı. alğışlar, dülber Yalıboy qızları aytsaq, yañlış olmaz, qıymetli dostlar. Aysar oyunı, yigitler, sağ oluñız, maşallah! Tedbirinde bulunmağa ve zevq almağa. Demek, sanada Zarema hanım! Ve Zarema hanımğa qol tutacaq bizim yaş, istidatlı yırcımız Mavile Halitova. Alğışlar, dostlar! Cezveye, Yürü gidek gezmeye. Men yaşlıqtan alıştım At üstünde gezmeye. Men yaşlıqtan alıştım At Подо мною плывет утренний дым, Тучи белоснежных И несет самолет вновь меня в Крым. Только теперь навсегда. Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, здравствуй, Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, здравствуй, Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Небо мое далеко места, Пусть мчат ягнят кричат, Пусть на древней земле крымских татар Старые песни звучат. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlıma doyalmadım, Canıma hasret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma doyalmadım, Vetanıma hasret oldım, ey güzel Qırım. Здравствуй! Haydi, haydi! Beraber! Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, Сонный лес и поля! Здравствуй, родная земля! Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, здравствуй, Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, громче! Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Куда? Здравствуй, Крым, старый дом, И море черное, здравствуй, Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Zarema hanım, dostlar, sizler içün ve Ateş ansambli. Alqışlar, alqışlar, efsaneviy Zarema hanım! Sağ olun. O qadar yardım. Çünki bu bizim canımız, cigerimiz, bu bizim Qırımımız. Onıñ içün Здравствуй, Крым, старый дом. И море черное, здравствуй, Сонный лес и поля. Здравствуй, родная земля. Здравствуйте. Selâm, canım. Ne güzel. Baqın bizim balalarımızğa, şaşıp qaldım. Oynağanlarına baqın, olarnıñ yüreçiklerinde bu sevgi bar çünki. Siz de sağ oluñız, olarğa aşlattıñız bu sevgini. Onıñ içün bugün balalarımız o qadar büyük sahnege çıqıp, artistler kibi oynaylar. Olar, ne olacaq olarnıñ kelişatı? O büyük teatrımız olacaq, büyük oyuncılarımız, 100, 100, 100 100%. Faiz olacaq, doğru? Evet. Sağ oluñız. Mıtlaqa. Umerova hanım. Ateş ansambli, dostlar, mına böyle güzel dülber şeñ qaytarma oyunı ile yigitler, qızlarımız, sağ oluñız, balalar sanatına yaqınca olalar ve episi bu balaçıqlar içün, elbette, bu ekinci ev ola, aytmağa mümkün. Menimce, mına bu bu manada kerçekten de büyükten büyük iş alıp barıla. Elbette, episi bu balaçıqlar oyuncı olmaz. Elbette, olar episi büyük sanalarğa çıqmazlar, amma bu ansambl içerisinde bulunğanları, bu müit içinde yaşağanları, mına bunıñ müimligi pek büyüktir ve bu şübesizdir. Ve bunıñ episi bizge ümütler doğura, kelecegimiz bar, kelecegimiz parlaq ve bizler mıtlaqa öz niyetlerimizge irişermiz. Ve şimdi aynı bu mevzuda kösterilecek dülber bir oyun, Ümüt gönceleri. Ateş ansambli kontsertimizni devam etmekte. Ateşniñ kontsertine çoq qol tutqan, teşebbüs köstergen bizim ürmetli tikicilerimiz Leniye Velilâyeva, Lüdmila Grivtsova, Elmaz İbragimova, Niyara Cemilevağa bizler çoqtan-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Alğış yapayıq! İçigi ve oyun ayaqqaplarımıznı azırlağan Ferat ağa Bayramov. Çoq-çoq sağ oluñız aytamız Ferat ağamızğa. Elbette ki, oyunlar devamında yigitlerimizniñ başlarında güzel qalpaqlarnı bizler kördik ve qalpaqlar taraftan bizler teşekkürlerimizni İlyas ağa Musayevge bildiremiz. Sağ oluñız aytamız. Bugünki tedbir kerçekten de tarih saifelerinde qalacaq, çünki bizim professional videograf işte taqımı onı çıqardı yüksek seviyede ve bu işnen oğraşqan videograflarğa teşekkürler bildiremiz, Dilâver Mamecanov, Rustem Mujdabayev ve Fevzi Muratov. Yigitler, çoq sağ oluñız! Daa bir güzel insanlar, mına tehnik taraftan, tehnik donatmalarnı azırlağan insanlar, komanda, aytamız, Sarafan taqımına teşekkürlerimizni bildiremiz. Alğışlar! Elbette, balaçıqlarımızğa qol tutqan, balaçıqlarımızğa yürek bergen, kerek olğan vaqıtta kerek olğan tapıştırıp sözlerni aytqan bizim artistlerimiz Zarema hanım Memetova, Arsen Osmanov, Mavile Abkerimova ve Mavile Halitova. Alğışlar bizim artistlerimizge! Çeşit zemaneviy usullar, donatmalar, spetseffekt aytamız, sayılı dostlar, büyükten-büyük teşekkürler Piramida Ays taqımına! Alğışlar! Ve bugün bizler mına Büyük Onlar medeniyet sarayında toplandıq. Rus tilinde aytacam bu insanğa, çünki o da büyük isselerini qoştı. Ogromnaya blagodarnost Oktâbrskiy poselkovıy dom kulturı v litse direktora Gorıtskogo İlyi Födoroviça. Çoq sağ oluñız! Elbette ki, daa bir güzel insan tedbir keçirilmesine çoq büyük issesini qoştı. Siz onı, mına bu seslerni, davuşlarnı, hoş davuşlarnı, seslerni eşitkendirsiz, sanadan çıqtımı, mikrofonlar çalıştı, kolonkalar ve ilâhre. Bizim ürmetli ustamız Küpedinov Ayder ağa Refatoviç. Sağ oluñız! Ve biz de bir eki şeyler yaptıq, dostlar, tırıştıq sizlerge güzel bir keyfler bağışlamağa. Alıp barıcılar Nadir Dittanov ve, elbette ki, zenaatdaşım Rivan ağa Halilov. Sağ oluñız! İşte biz yardım ettik. Esas meseleni, elbet, siziñ evlâtlarıñız, siziñ balalarıñız yaptılar. Şimdi biz daa bir kere olarnı episini bu sanağa davet etecekmiz. Alğışlarnen. Elbette ki, Ateşniñ büyük qorantası, qıymetli dostlar! Alğışlar! Sağ oluñız, dostlar, sağ oluñız, balalar, büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz er kesge. Halqımıznıñ milliy marşı yañğıradı ve şimdi, sayğılı seyirciler, biz ister edik ki, bu sanağa davet etmege bu balalarnı ögretken, bu balalarğa nasiat bergen, bu balalarğa yol köstergen bizim ocalarımıznı, ustazlarımıznı. Keliñiz, beraberlikte olarnı alğışlayıq. Useinov Emir Ruslanoviç! Alğışlar! Buyurıñız, Useinov Emir Ruslanoviç, daa bir güzel insan, Ametova Zarema Rustemovna! Osmanova Feride Ruslan qızı! İslâmova Elvina Lömanovna. Ve Asanova Zayde Talatovna. Balalar kim aytacaq? Utanmañ, buyurıñız. Hayırlı aqşamlar, ürmetli ana-babalar ve qartana-qartbabalar! Kontsertimizge kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Biz siz içün ve bizim kelecegimiz içün çalışamız. Sağ oluñız. Sevgili ana-babalar, bizge öz balaçıqlarıñız ketirgeniñiz içün sizge çoq sağ oluñız aytmağa isteymiz. Balaçıqlar bizim kelecegimiz. Çoq sağ oluñız. Ürmetli ana-babalar, bizim kontsertimizge kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bu balalar bizim milliy oyunlarımıznı oynağanları qadar bizim medeniyetimiz inkişaf etecek, bizim halqımız yaşacaq. Onıñ içün keliñiz bu yolda olarğa qol tutayıq. Çoq sağ oluñız. Selâm aleyküm, ürmetli ana-babalar, qartbabalar, bitalar. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Qol tutqanıñız içün çoq sağ oluñız. Ve daima Ateş ansambli daa çoq, çoq, çoq stsenalar körecek. Çoq sağ oluñız! Endi ise, qıymetli dostlar, siziñ yardımıñız ile eñ küçlü alğışlarnen men ister edim bu sanağa davet etmege Ateş ansambliniñ yüregi, Ateş ansambliniñ teşkilâtçısı, Ateş ansambliniñ er şeyi, asılında, reberi Midat Halilov! Alğışlar, dostlar! Alğışlar! Selâm aleyküm, sayğılı ana-babalar, ürmetli musafirler! Bilesizmi, ana-babam balalıqta terbiye bergende aytqan ediler, Biz qırımtatarmız ve qırımtatarlar beraber olmaq kerekler, bir-birine yardım etmek kerekler, bir-birine qol uzatmaq kerekler. Tamam böyle balalarğa terbiye bermek tırışamız. Ve bu balalar, men daa bir kere tekrarlarım, tamam bu balalar medeniyetimizni kötererler, tamam bu balalar halqımızğa yoq olmaq bermezler, çünki bu balalar milliy oyunlarnı oynaylar, milliy yırlarımıznı yırlaylar. Ve bu balalar bizim kelecegimiz. Çoq sağ oluñız, balalar. Yazıq ki, halqımıznıñ bir parçası başqa memleketlerde şimdi bulunalar ve bir istegim bar, bütün halqımız Vatanğa qaytıp ve beraberlikte yaşamaq Alla Taalâ nasip eylesin. Ve daa bir kere tekrarlayım, yüregimizde, közümizde ateş yanğance biz yaşacamız! Ve, ve, ve dostlar, Midat bey, bizim ana-babalarımız kelip yalvardılar bizge, mümkün biz de bir-eki söz aytayıq. Ana-babalar adından buyurıñız. Buyurıñız, sizni sanağa davet etemiz. Sayğılı ana-babalar, elbette, aynı siziñ balaçıqlarıñız bu yerde. Buyurıñız, ana-babalarımız. Alqışlar ana-babalarımızğa. Duyğular ile bugün er kesge hoş duyğular! Ateşli ana-babalarımız. Selâm aleyküm er kese. Balalar ve ösmürler Ateş ansambliniñ reberi Midat bey Halilovge Midat bey Halilov yıllar boyunca qırımtatar medeniyetiniñ inkişafınen oğraşmaqta ve er sene olar bizge yañı programmalarnen quvandırmaqta. Bizim balalarımız bu Ateş ansamblge seve-seve em baralar, qatnaşalar, em isteyerek, quvanaraq bizim milliy oyunlarımıznı ögreneler. Men sayğılı ocalarımıza, birinci Midat bey Halilovge, soñ Emir oca, Elvina oca, Feride oca, Zarema oca ve elbette bunda şu an bulunmağan Zayde ocamızğa büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildirmek isteyim bütün ana-babalarımıznıñ adından ve can-yürekten sizge muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız. Yoluñız açıq ve aydın olsun. Sağ oluñız, ocalarımız. Qol tutayıq, qol tutayıq! Men özüm adımdan, öz qorantama adından, öz ana-babalarımıznıñ adından çoq teşekkürler özümizniñ ocalarımızğa bildirem. Çünki ğururlanamız, bizim qasabamızda o qadar şeñ, Müitte keçken aqşam qayd ettik. Öyle balalarımız quvandırıp, bizim yüreklerimizni kötergenimizge çoq teşekkürler bildiremiz bizim ocalarımızğa. Bizim dünyalarımızda tınçlıq olsun, balalarımız Vatanımızda serbest yaşasınlar. Em özümden isteyim aytmaq, bizim ocalarımızğa çoq sağ oluñız. Çünkün bizim balalarımız derslerge kelip ketkende çoq yüreknen, isteknen keleler. Bu bizge pek paalı. Çünkün biz duyamız, Bu aralarımız pek hoş. Sağ oluñız, elâl etiñ yapqan zametleriñizge. Çoq sağ oluñız. Balalara da bereyik, aha. A, yoq deyler. Biz bugün aqiqattan da büyük quvanç bayramı. Mına baqıñız, qaç nesiller sanada turalar. Zal içinde Zarema hanum eykel dayın bugün birlikte canlı misal bolıp bizniñ yanımızda tura, başlıq bolıp. Eger 44-nci senesi esas milliy maqsadı birlik olıp Qırımğa qaytmaq, bugün ise Yene de birlik olıp, Qırımda yaşamaq, tebel yaşamaq, inşalla, biz epimiz emin etemiz, ümüt etemiz, işanamız. Çünki sanat bar edi Özbekistanda, başqa yerlerde. Milletimiz tili, dili, dini, er bir şeyimiz saqlandı, adet-ürfetimiz. Bugün de öyle olacaq. Ayrıca yaş ana-babalarğa, maşallah, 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 bugün er kesniñ alı yengil degil, amma çaresini tapıp, vaqıt tapıp, qartlarnı ürmet etip, özleri de bugün bu nesillerni östürip, kelecegimiz parlaq olur, inşallah. Sağ oluñız. Siz sağ oluñ. Sağ oluñız. Endi e, bir-eki adım azıcıq artqa yardım etiñiz, çünki mına burada pirotehnika şimdi kene de çalışması mümkün. İşte, dostlar, büyükten-büyük teşekkürler. Men şimdi kene de Midat ocağa mikrofonnı berecem, çünki eñ müim sözlerni o daima aytıp olur. Nasıl aytalar? Daa bir kere tekrarlayım, yüregimizde, közümizde ateş yanğance, biz yaşaycamız! Alğışlar! Ay, maşalla, maşalla! Sağ oluñız, qıymetli dostlar! İşte, ögümizde daa çoq-çoq kontsertler, endi, endi menimce, mümkün balaçıqlarnen beraberlikte fotolar yapmağa, güzel resimler çıqarmağa. Oyunlar endi başlandı. Ve, elbette, gül çemberler bizim artistlerimiz içün. Buyurıñız, fursatnen faydalanıñız, sayğılı dostlarımız. Keliñiz, kene de bayram müitimizni devam eteyik. Kerçekten de. Girikan, bar, bar, sana o bir, o bir tarafta berecekler. Bar, Girikan, bar, bar, bar. Nazlı, sen yalnızsın endi. Nazlı ketmege istemey, pek begendi. Mında qalacamız. Nazlı yıldızçığı. Hatice, tez ol, tez ol. Tez ol, Hatice, tez ol. Tez ol, tez ol. Nazlı bekleyler. Hatice, insanlar bekley, tez ol. Oldı, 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 yürüñiz evge! Kontsert pek güzel edi, maşallah. Vay, güzelcik edi, güzelcik edi, güzelcik edi. Begendi, begendi. Güzelcik begendi, begendi, begendi. Eki, üç. Güzel. Hatice. Hatice seni Amma, amma, amma. Oynasın. Oldı, oldı, yürüñiz. Güzel. Oy, Zarema Siyarına kördik, Zarema Siyarına kördik. Selâm aleyküm.